Nyob zoo sawv ntxov hnub no, Txawm Ntxoov thiab Txiv Ntxoov nkawd ua ib thaj nab kho tsev na. Tuaj pab nkawd ua hauj lwm muab thaij rau nej sawv daws tau saib na. Cov phooj ywg, cov kwv tij sawv daws tag nrho, cov niam cov txiv tib si na. Neeg coob coob os, tsis paub xeem li na. Nej nug xeem tso thiab xeem dab tsi os? Tooj Yaj Xyooj, yawg Ntsuab Toog Xyooj, Nom Yeej Xyooj, kuv yog yawg tsev. Nyob zos Nyooj Nwj no. Yog ces nej ua dab tsi yog nej tsis caiv no qhib qhov rooj wb yuav los no wb mus, wb yog tub lag tub luam los ntsib yawg Ntxoov Nyiaj luag tias Txhiaj Meej tsev xeeb phau, wb quaj quaj wb yuav los nrhiav yawg Ntxoov Nyiaj tsev no wb yuav coj los rau yawg Ntxoov Nyiaj nkawd no. Wb yog tub lag tub luam, wb mus ncig nram mab nram suav los pom yawg Ntxoov Nyiaj Txhiaj Meej pem xeeb quaj quaj nws nrhiav yawg Ntxoov Nyiaj no, wb yuav kom wb pab coj tuav nws los rau yawg Ntxoov Nyiaj nkawd no, yog kuv yog yawg tsev yog no ces wb yuav nqa yawg Ntxoov Nyiaj luag tias Txhiaj Meej pem xeeb plig nyiaj plig kub os, plig tub plig ki los rau yawg hauv vaj hauv tsev no puas yog? Wb yog tub lag tub luam lawm, wb mus pom los wb coj los rau koj ua niam ua txiv hauv vaj hauv tsev. Yog li no ces neb yog tub lag tub luam ces ib pas me cawv caw neb los tsev. Neb haus kiag los. Wb yog tus nyob hauv no. Ces yog yog ces wb tseem haus ntag na, yog na, tseem coj los rau neb ntag. Saib pig pem nej maj, saib pig os, los ntawd nej xwb os. Ces los saib ntag hos. Kuv yuav mus saib na, tsam no nej nyob hauv tsev ces nej plaub tug ntawm nej ces peb saib ntag los. Saib ces los saib ntag los. Los txiv no, txiv los, txiv sab. Tsuag tsuag thiab ntag, maj kawg ntag. Yog li ntawd ces neb yog tub lag tub luam no ces kuj ho hais tias hnub no kuj ua ib thaj neeb thiab. Pom tej luag hais tias Txhiaj Meej pem xeeb no ces qhov cov me cawv hais tias ho plig thiab no na. Ces ib pas me cawv peb ho saib. Noj pem los los noj no. Poj niam sab ces ntshe Vajtswv tsis tshua los tias ntshai. Tsuv cas ua no tas ces ib yam. Poj niam tib sab yam, qhov muag kuv tas, tab sis Nej mus noj nqaij tsi los? Nej puas tso tuaj dub? Ces pais peb noj nqaij tsi. Noj nqaij tsi na, ua neeb kho niam ntxawm thiab txiv ntxoov nkauj tsev na. Es lawv caij ib tug tsis mus tua pem roob, peb mus noj nqaij tsi na. Pais noj nqaij tsi pem roob lauj. Deb deb puas neeg los hu nej na. Nqa tuaj, nqa los qab tuaj. Xyov cov txiv neej ntawd puas nqa a. Es kuj hais tias noj mov ntxuag nqaij. Xyov los nws dab tsi niam tias los nqa. De cov nplooj no pem xyaw nqaij tshis nawb. Tsis muaj dab tsi ces tauj dub thiab nplooj txwv lws thiab qhiav aub xwb ntag na. Tsis muaj dab tsi kiag na. Ua nqaij tshis noj no na. No puag pem ntug zos no na. Lawv twb ua. Lawv yeej paub tias Hmoob toj siab no mas tham koj ua zoo nkauj ne. Tuaj noj nqaij pem hav zoov na. Thub ko nyias nyias xwb nyaj siav. Nqaij tshis noj na. Plab dhau tsis qab thaij li na. Noj nqaij tshis pem roob os. Tsam no tsawg moos os? 2 moos tshaib plab kawg li na. No sib ua daws na, tsis paub hais xyov tus muaj diav los noj diav, tus tsis muaj diav los xuas tes tsuab. Los muaj li, tsis muaj neeg kam nqa diav daim tsev li. Tshaib plab heev na. Ib tug nqa lawv diav tuaj no mas mus sib txeeb diav xwb na. Noj tau lom zem tiag lawm. Tsis qab los lam tau lam noj ces tsam no tshaib tshaib plab ces tau lam noj ces nquas qab qab na. Kuv twb tsis laib diav li, kuv nyob saum no sawv saum no ntsia xwb na lawv na. Noj mov pem hav zoov mas ntxim tau lom zem li os lawv. Xav hauv cov kua quav rau hauv twb tos tsis tau cov kua quav me es ntawd siav na.